Çocuklar merhaba. Biz bugün Ela'nın dedesinin bakkalına geldik. Ela dondurma dolabının başına geçti. Bir poşet dondurma alacağız. Onları ne yapacağız Ela? Evet. Evimize götüreceğiz. Her gün bir tane yiyeceğiz. Ondan aldık. Hadi çabuk dolduralım. Deden gelirse kızlar hasta olursun yeme der. Çabuk dolduralım. Bundan da, bundan da, bundan da. Arkadaşlar bakın burada ne kadar çok dondurma var. Bir sürü hepsinden birer tane alacağız. Anneciğim. Çabuk alalım. Şey. Ne oldu? İçine mi gireceksin dondurma dolabına? Şekerli de al. Bak aldım pamuk şeker. Pamuk şekerli var, patlayan şekerli de var. Pamuk şekeri bakayım. Bak, baksın bakalım pamuk şekerliye. Pamuk Evet, şeker. pamuk şekerli çok güzel. Anneciğim. Şimdi Hanginden istiyorsun? bunlar istemiştim. Tamam işte pamuk şekerlini aldık. Bak, Aldık. bak pamuk şekerli o gördün mü? İstersen 2-3 tane daha alalım pamuk şekerli. Evet, çok alalım ondan. Ela çok seviyor. Ela çabuk almamız lazım. Bak deden gelir çabuk. Onlardan da al. İçeriden abur cubur da alacağız şimdi arkadaşlar. Fantasiye de al. Fantasiya da al. Şöyle fantasiye. Evet, o da çok güzel. Ela bir poşet dondurma alıyor buradan. Matras da alalım. Evet. Başka neler alalım? Bundan alalım. Maviden alalım arkadaşlar. Çikolatalılar var. Bunlardan da alalım. Şuradakilerden de alalım mı? Oo, bu da çok güzelmiş. Klasik. Bir poşet dondurma aldık arkadaşlar. Hadi hemen bakkalın içine de girelim Ela. Gir bakalım. Evet, arabamıza neler koyacağız? Çok merak ediyorum. Ela bugün neler istiyor? Bir tane yupo şekerli aldık. Jelibon. Jelibon, evet, jelibonla çikolata. Başka ne alalım Ela'cığım? Bundan Ela'nın dedesinin bakkalında bir sürü çikolatalar var. Karamio aldık. Başka? Kremini aldık. Sakız. Ha, çabuk alalım, deden gelecek şimdi, çabuk. Çabuk, deden gelmeden alalım hepsinden. Topi top alıyor Ela. Bir tane alayım değil mi? Ne kadar istersen o kadar alabilirsin anneciğim. Tamam. Onu da al. Başka neler alacaksın? Abim ağaçtan bunu Halle alacaksın. Evet, topi toplar aldık. Başka eti puf alacak mısın? Eti balık kraker. Ben bunu aldım. Aldın mı ondan? Tamam. Babaannem diyeceğim. Çubuk kraker alabilirsin. Renkli renklilerden alabilirsin. Top top Ela var mı? bak buralarda sakızlar. Ela ne alıyorsun? Söyler misin bir kerecik? Keki bak. Ela topu topu hala söyleyemiyor arkadaşlar. Keki bu. Keki bak. Evet. Başka neler alalım? Seçemedin. Çikolatalardan da alabilirsin. Bak burada bir sürü sakızlar var. Sen istersen mi? Sen onu koy. Evet, Sıla ablası başka neler alsın? Sakızlar var. Anne bunun eline doyalım tamam mı? Sevmiyor musun onu? İyi, tamam. Ama aldın ya. Ela bak bunun jelibon da var. Ela'nın kafası karıştı. Jelibon da aldı Ela. Bak keklerden, gofretlerden de alabiliriz biraz. Alabilirsin. Şeftali. Kokuyor mu güzel? Ama doyayım ben. Sevmiyorum. İyi, tamam, koy bakalım. İstersen şeftali jelibon da var. İstemem. Evet, Ela slime da almış. Bir tanecik mi aldın slime? Ben olsam her renginden alırdım. Evde oynardık, slime şelalesi yapardık. Evet, Ela slime şelalesi yapacağız. Arkadaşlar bir dahaki videomuzu bizim takip edin. Slime şelalemizi görün. Çok güzel oluyor. Renkli renkli rengarenk slime'lar akıyor. Ela çok aldı slime. Valla annem al. Onlardan oynayacağız. Video çekeceğiz. Sürpriz yumurta da alabilirsin istersen. Arkadaşların gelince ikram edebiliriz. Bu Ela market arabasını bir sürü slime'la doldurdu. Anneciğim yeterli galiba o kadar. Tamam. Hadi gel, eti puflardan da al. Onları çok seviyorsun sen. Sevmez misin? Çubuk kraker mi aldın? Evet, çubuk kraker çok sever. Bir tane yeterliydi ama. Başka neler alacaksın? Oo, gofret aldı. Sürpriz yumurta almış. Büyük bir gofret var orada galiba. Bakayım. Çok kocaman. Kocaman bir gofret aldı. Ama bizim arabamız büyük. Bizim arabamız Bak eti hoş beşler de çok güzel. Bir tane ben bunu çok seviyorum. Ben bundan alayım. Evet. Başka? Ben de bunu çok seviyorum. Bunu alayım. Abim de bunu seviyor. Abin de mavisini seviyor. Evet, onu da al. Gel bakalım, buradaki rengarenk kekler de var. Onlara da bir bakalım. Ben bundan almayayım. Alabilirsin bakayım. Ama her gün bir tane yiyebiliriz, tamam mı? Çok yemeyeceğiz jelibonlardan. Bak bunu lazım onu al. Tamam, alabilirsin. Ay, kötü. Ne oluyor sana ya? Heyecanlandık birden abur cuburlar alırken.
Ela bak keklerden de alabilirsin orada Bak. keklerden. 9 katı çok seviyorum ben limonlu. Ondan da alalım. Ama sesi yapabiliyorum bak. Oo, su balonları var. Oyun oynarız, su balonu da alalım bak. Bak ses çek yapabiliyorum. Nasıl yapabiliyorsun? Ay düştü. Arabamızı indiremedik aşağıya arkadaşlar. Sıla ablası bize yardım ediyor. Ne dedi? Eve mi götürelim Ela bunları? Evet. Tamam hadi gidelim. Evet biz alışverişimizi tamamladık ama bir şey unuttuk. Aa, Ela ne yaptın? Ela bütün abur cuburları yere düşürdü, slime'ları, her şeyi düşürdü arkadaşlar. Çabuk toparlayın. Eyvah eyvah hepsi dökülmüş. Çabuk toplayın. Çabuk çabuk şimdi deden çıkacak burada. Ne yaptınız siz diyecek. Çabuk hadi toparlayalım. Dondurmaları unuttuk Ela. Dondurmaları alalım gelelim. Bence taktım bunları değil mi? Yanlışlıkla döküldü. Tekerleğe takıldı. Çabuk doldur çabuk. Slime'lar açılmış mı? Eyvah eyvah slime'lar. Ellerim bile slime oldu. Eyvah eyvah. Hadi çabuk toparlayalım. Dondurmalarımızı unuttuk. Dondurmaları da alacağız. Bunları da koyacağız arabamıza. Ondan sonra evimize gideceğiz. Dondurmaları alıp gelir misin Ela sen? Çabuk al gel. Dondurmalarımız kalmış. Ela. Aldın mı dondurmalarımızı bir poşete? Koy arabamızın üzerine onu da. Koy arabamızın üzerine. Hadi evimize gidiyoruz. Açmayalım öyle koyalım. Dağılır her yer anneciğim. Böyle koyacağız. Gel. Hadi kalktır arabanı gidelim evimize çabuk. Dondurmalar erimeden eve gitmemiz lazım arkadaşlar bizim. Üstüne dökersen. Dökme tamam mı? Biraz önce arabamız devrildi bir daha devirme. Arkadaşlar biz eve gidelim. Dondurmalar erimeden dolabımıza koyalım. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Seviyoruz. Hoşçakalın. Bana